Jean-Marie ha Maryvonne zo chom e Skrigneg. Reims oa bet vev e Pariz 'pad o buhez Jean-Marie oa labourat 'ba ar gaz 'vel Michelin gwechall ha int a ar vugale ha tout ha eñ oa poent da vont en retret setu oa int deuet da Skrignag da vevañ 'ba an ti bihan e Skrignag. Bon, met Jean-Marie ka hir an amzer na ra ne c'houlle ket labour war ar jardin, ne rae sort nemet mont d'an ostaleri da evañ boc'h ha dispign an arc'hant. Setu ma Yvonne oa krog ar fulor enni. Ha ma Jean-Marie memestra, ankouaet 'peus out war da leve bremañ n'eus ket kalz arc'hant ken, hañ, hor boa moaien met bremañ diaes. Ma, ma, allez, bep sun, oa mod-se, mont a rae an avel. Setu un devezh Jean-Marie tamm da gêr a lâr da Marie-Yvonne, ma, me 'm eus kavet un dra bennak da goneañ bremañ. Bon, me 'ador an tier-se. An tier-se, ya, dispign a rin meur a noazh bannoù an tier-se ha tout ne gonezan. Bon. Goude un nebeud sizhunioù, Maryvonne oa fuloret ha an nozvezh oa an daou o tebriñ ha Maryvonne a dorn. Me zo vont d'an an tier-se bremañ. Te, Maryvonne, n'anvez ket ma glezeg, n'anvez sort ebet penaos a ri. Me a dor an tier-se, sell. Degas ar med amañ, ba tiretenn aze, ha mont da prepariñ an tier-se. Ya, penaos 'ta. Allez, Sultan, deus amañ. Ar c'hi zo dindan an daol. Setu Maryvonne da kemer ar med da muzuliñ lost Sultan. Sell, 17, lak se war papa, 17. Ha goude, ar c'hazh zo kichen ar chiminell deus amañ. Setu Maryvonne da muzul ul lost ar c'hazh. Pevarzek. Bon, lak war papa, lak. Pevarzek. Bon, bremañ dit, Jean-Marie. Ah, ouais, Setu Maryvonne dans le Jean-Marie leskiñ bragoù, tenniñ bragoù, ha Maryvonne da muzul Ah, per, tri, pemp, tri. Allez, lak tri war ar paper. Bon. 17, 14, tri. Ha Maryvonne a gas ar paper da PMU. Ha non gad, non gad mat an tier-se, 17, 14, tri. Oh, met te 'feus bet chañs, lâr Jean-Marie, te 'feus bet chañs. Chañs, chañs, chañs 'm eus bet sur. Ha deut Maryvonne gant tout an arc'hant ma... Oh, te 'feus bet chañs. Ba abalamour da betra 'm eus bet chañs. Ma fiche garlink e ran tamm bihan mur, fiche ket gonid an tier-se.